Сегодня, 16 мая, состоялось два судебных заседаний в отношении меня и в отношении Николая Шараха по обвинению нас в незаконном проведении массового мероприятия пикета профсоюза. Суд вынес решение наложить штраф на меня в размере 25 базовых величин, в отношении Николая Шараха 30 базовых величин. Николая, кроме этого, еще обвиняли в неподчинении работникам милиции. Считаем, что решение суда неправомерное. Суд не принял во внимание все законодательство Республики Беларусь, к которому относятся и нормы международных договоров, в частности, Конвенции МОТ, Международной организации труда номер 87 о свободе объединения профсоюз и Международного пакта о гражданских политических правах. Эти документы дают право гражданам выражать свое мнение в качестве пикета и распространять его свободно. Конвенция МОТ предусматривает еще, кроме того, что государственные органы не вмешиваются в плановую деятельность профсоюза. Пикет проводился по решению юридического лица первичной организации Свободного профсоюза завода «Стекловолокно». И мы, как профсоюзные активисты, профсоюзные работники, выполняли решения профсоюза. Пикет выражал протест против нарушения на заводе «Стекловолокно» прав рабочих. Адбыўся суд, на якім разгледжаны пратаколы, складзеныя 28 красавіка з нагоды правядзення пікету Свабодным прафсаюзам беларускім, і другі пратакол быў складзены мяне за непадпарадкаванне работнікам міліцыі. Ну, што можна сказаць? Вынік суда такі, які і чакаўся. Судом не былі ўлічаны ніякія аргументы з майго боку, якія прадстаўляліся ў тым, што і падаваліся не асабіста ад мяне заяўка, а ад першаснай суполкі, прыцягнуты ўсё роўно неадпаведны адказчык да гэта, па гэтым пытанні. Не ўлічаны таксама аргументы тое, што мяне затрымлівалі без прад'яўлення пасведчанняў, што ў мяне былі дакументы з сабой, не было падставы мяне затрымліваць і дастаўляць у РОВД. Ну, але, так сказать, іншага выніку чакаць нельга было, то, што суддзя зачытаў рашэнне, якое ляжала перад ім з самага пачатку паседжання суда і нікуды не выходзіў, ні з кім не раіўся, а проста адкрыў папку і зачытаў тое, што было напісана ўжо да пачатку суда. Таму суд гэта фарс. Вынік такі, які быў імі запланаваны, незалежна ад таго, што мы пра гэта скажам, які наш аргумент.